Kõige merelaine. Ennem olid korrad kuskil tiigi loigu ääres. Nüüd on tunne, et olen mere ääres. Tuul on täpselt samasugun nagu seal. Täna võtan täiesti vaba päeva ja lihtsalt naudin seda kõike ilusat olukorda, mitte midagi tee. Täna lubas ka mõnusat sooja ilma, kuni 27 ja naudin lihtsalt olukorda. Jagan teile mere algust ja värskust.
Tutvustan oma nüüd uhket paika, mille ma eile leidsin. Kunilik istumistool, nautimise koht. Istun ja saan vaadata, nautida. Sellest uhket vaadet. Tuli see ainult 200 meetri vaga osas. Eile resin seal. Seal on mõnus liivarand. Mängi 100 meetrit minna, 200 meetrit sinna ma olin ennem. Ja siis olis juukses uues kuhkes kohas. Kõrgel ülal ja ülevaade kõigele. Vaatsin siin, et pood on suht lähedal, mingi 2 kilometrit. Sa püsid jala poodi minna koha ja võib siia elama jääda. Ta kohtsin ja suht metsa sees ja privaatne. See on minu privaate üldkasutatav trepp. Siia vähemalt ei tule nüüd sellest aktiivset seiklust nagu seal teises parklas seal taga. Kogu aeg seal mingid autot käid sisse välja. See on see, et see avalik koht, kui peadki käima. Sealt on tulla kuskil mingi 100 meetrit. Sealt lähed sinna ja minu vaasse kohta. Nüüd siin on sellest uhke kohakene õõsa sees. Üks männi puuga lõpuks, mida ma olen unistanud. Liivarada muidugi veel ei ole. Kui ma kunagi jõuan. Sõike uhke vaade. Uhke koht jälle.